Khilani along BJP klembarim mate klembangphu bangphi atum aphan karcho ajaimek kedengpon. Inut abangphu ahiring tangrak anpin bai pen kachingkoi. Non birta angton pen arjupon sinang. Kedamtang Vosik niphai 18 Khilani along BJP methang asai hem along Narendra Modi Indian Prime Minister kangni ningkan 9 kepleng along pachetondunsi BJP methang asai hem along BJP keklemcheng mate abarim atum aphan karcho asai kedengpon pusi Sar Rupon Sing Teron ahin pen Public TV Karbi Anglong asai hem along birta nangpale. Nijang Karbi Anglong Khilani along BJP asai hem along abarim BJP klembangphu bangphi atum aphan karcho ajaimek amei kangnipon. Lasonsi labangso amei along District Committee BJP meiphu Sar Rodip Ronghang, MAC Pawan Kumar Roy, EM Mongol Sing Timung, MP Horen Sing Bey, Nandita Gorlosa, MLA Rupsing Teron, lapen Karbi Anglong Autonomous Council kethe keding atum chetongdunsi ongdung armu chetongdun. Kevangji arni aphan BJP keklem kapangtangponji aphan ason ason alam chethanpon. Lasonsi mei ingsamjin pen pajutpon. News Desk Report, Public TV, Karbi Anglong. যিটো ইনগ্ৰেশ্যন হয়, ইমান বছৰে ব্ৰিটিছে বনোৱা পাৰ্লিয়ামেণ্টত বহুতো আইন পাছ কৰিছে, কিন্তু মানুহৰ মাজত এটা মনত আহে যে কলনিয়েল মাইণ্ডছেট, মানে পৰাধীন, যে আমি আজিও ভাৰত স্বাধীন হৈও ব্ৰিটিছ দিনত ব্ৰিটিছে বনোৱা ঘৰৰ পাৰ্লিয়ামেণ্ট ভৱনত এতিয়াও পাৰ্লিয়ামেণ্ট ছেছন চলি আছে, সেইটো এটা মনত থাকে। কিন্তু এইটো কোনে হাতালে? নৰেন্দ্ৰ মোদী ডাঙৰীয়া 2.5 বছৰৰ ভিতৰত নতুন পাৰ্লিয়ামেণ্ট ঘৰ বনাই জুলাই মাহত পাৰ্লিয়ামেণ্ট ছেছন হ'ব, তাতেই নতুন পাৰ্লিয়ামেণ্ট ভৱনতে এই ছেছনটো হ'ব। আৰু ঠিক তেনেকৈ যিটো আমি, আপোনালোকে দিল্লী গৈছে, ৰাজপথ Inut abangphu ahiring tangrak anpin bai pen kachingkoi. Kedamtang Vosik niphai 16 ajo porphai 8 ra chitim alom inut abangphu Dardali arleng kiding along ahiring tangrak anpin bai pen kachingkoi. Kachingkoi abangphu lake Koilamati Risak Hedi asor John Hanse pusi nangchethan. Alangli Diphu Matipung adon hemsi kaboha. Lasonsi Dardali anat pen Diphu kachirui ahut arleng kiding along ahiring tangrak anpin bai pen kachingkoi parlimbak anpinlo. Aphi rong asor adon arap aphan birta pisi se kachelangji aphan Diphu chepondetlo. John ha. Nare sorlo? Koilamati nalon te nangli non dak ke bak ke? Matipung? Lang lang. Koilamati koso arong lo ko? Ilung, ilung.